إلي أيها الروح الخارجة وإنسان لازمته. والأجساد البالية والعروق المتقطعة والصدور الساخطة والجلود المتخرقة قوم بفضل الله ليقصدوا القضاء والحساب. Battuanna, nyawa massulu' buku jappo, assiancuru' urang tappu' kukkuling kekke ummarunang nasuro mako Allata'ala mammaliang ma'batangkale. Nanile'bakimo bicarannu nalangngereki nyawaya sa'ranna sangkakalaya mambangung ngasemmi kana-kana Allahu Ta'ala, فإذا هم قيام ينظرون battuanna. Punna mammenteng ngasemmo sikontu muhalloka naciniki langika nibalu'mi, naciniki buttaya nisambeimi, naciniki batangkalenna nia'mo nyawana, nacini' tommi imonco nataenami ri batena. Boyang-boyammu ri je'ne' tontongannu ri carammeng lio-lionu nasenterang natallasa' tena matea. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Naciniki olo'-oloka nisambeimi, naciniki alloa bulanga taenami singara'na, nacini' tommi malaeka' Sabania tajang ma'pakasi-asi, nanipakabangimo suruga ri mu'minga, nanipakabangi tommo naraka ri kapirika. Iamintu nanakana kapirika, "Ya wailana man ba'asna min marqadina, haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursaluna." Battuanna udara maki ilaimi ambangungki ri kuburutta. Tubuku ri pesonaya tumattayang ri sarenna nia'mo kontu mappoko' ri parallua. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Iaminne allo napakkanaya Karaeng niarenga Rahman, kontu tojengi paleng pakkananna surona Allahu Ta'ala, nakana Na'bia sallallahu alaihi wasallam, "Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwajan." Battuanna ri allo kiamaka sallang nanitui'mo sangkakalaya nama'lampa ngasemmo taua. mahasarna nipasse'remo ri Allata'ala ia ngaseng taua 12 rupanna. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Uru-uruna tau nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu ma'rupa dare, iamintu ke'nanga antu massiriatia iparanna tau. Kana-kana Allahu Ta'ala, "Wal fitnatu asyaddu minal qatli." Jam 12 malam. Battuanna ia tu pitinaka antu masarro lompoangi dosana na tau mammunoa tau tena salanna. Makaruana tau nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Iamintu ma'rupa bawi, iamintu ke'nanga mangngallea soso' ri bicaranna Allahu Ta'ala, kana-kana Allahu Ta'ala, "Samma'una lil kazibi akkalu lis-suhti," battuanna. Naalleangi antu tau sa'bi ma'balle-ballea makka'doka soso', namakatalluna kaung nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu mabuta matanna piti asa-asalli. Nania'mo tau amparang pampulana, iamintu ke'nanga majekkonga ri paranna tau, kana-kana Allahu Ta'ala, "Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli innallaha ni'imma ya'izukum bih. Innallaha kana sami'an basiran." Battuanna punna ma'bicarako ke'nang ri taua, pakalambusuki bicarannu katojeng-tojenna Allata'ala angngajarakko kana mabaji'. Ka Allata'ala antu nalangngereki nawa-nawanna tau nijekkongia. Tallu sipa', tallu areng, tallu tamassing maraeng, tallu sipa' ero' nianrong guruang. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Maka appa'na kaung nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu mabuta matongolo', iamintu tau ma'buanga namammeleng-meleng, kana-kana Allahu Ta'ala. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Battuanna tojeng-tojenna Allahu Ta'ala tannagaiai Ri tau ma'buanga namambeleng-beleng antinggi-tinggiangi kalenna. Makalimana kaum nibangungi ri Allata'ala, ke'nanga antu ri kuburu'na nakota-kotai lilana, namassulu'mo ceraka nanaya ri babana, iamintu tu panrita tanggaukangi pangngassenganna siagang tau sisalaya kananna gau'na. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Kana-kana Allahu Ta'ala, "أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم," battuanna napassuroangi ri taua gau' mabajika na ia tanagaukanga ia. Maka annanna kaum nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu mammutungi kalenna bate kanre pepe', iamintu tau sa'bi ma'balle-ballea. Kana-kana Allahu Ta'ala, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Battuanna teako akkana-kanaya nuntanuassenga ke'nanna. Maka tujuna kaum nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu makkalengkengi bangkenna manai' ri urunna, namabotto dudumo rasanna. Iamintu ke'naneng anturukiai hawa nafsuna ri pappisa'ringinna te'nea ri lino. Kana-kana Allahu Ta'ala, "أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة." وبالآخرة battuanna. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Iamintu ke'nanga ampassambeai baji' akhera'na ri pappisa'ringinna te'nea ri lino, namaka sagantujuna kaum nibangungi ri Allata'ala ke'nanga ri kuburu'na antu ta'rewang-rewangi mange ri kanang mange ri kairi, iamintu ke'naneng tamappassuluka sakka'. Kana-kana Allahu Ta'ala, "يا أيها الذين آمنوا من طيبات ما كسبتم," battuanna, o ikau sikontu tumatappaka ri Allata'ala, passuluki sakka'nu sikontu hallala'nu karesoia. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Maka salapanna kaum nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu ma'baju rante pepe' ri naraka, iamintu tau ambicara ri bokoi paranna tau. Kana-kana Allahu Ta'ala, ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا." Battu anne teako sikana-kana ri bokoi ke'nanga makodi dudu sessana. Namaka sampulona kaum nibangungi ri Allah Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu ma'balo-balo. Ma'balo-balo tena naasseng matu-matu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Iamintu ke'nanga makkana-kanaya kana lino ilalang ri masigika punna nibacai hubbaya kana-kana Allahu Ta'ala, "وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا." Battuanna. Tojeng-tojenna masigika antu empoang manynyombai ri Allah Ta'ala, maka sampulona asse're kaum nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu massuluki lilana ri kacikoro'na. Iamintu ke'nanga bali'-ballanganga, namaka sampulona anrua kaum nibangungi ri Allah Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga makka'doka je'ne' barang-barang. Kana-kana Allahu Ta'ala, "يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا." Battuanna, o ikau sikontu tumatappaka ri Allahu Ta'ala, teako makka'doki je'ne' barang-barang. Nakana Na'bia sallallahu alaihi wasallam, "Majai dudui tau assassa' lalang nibangung ri kuburu'na ummakku." Na kaum uru-uruna kaum nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu taena limanna, taena bangkenna, nania'mo sa'ra angkana iamintu tau ampa'risiai pa'mai'na seppe'na natatobatka namate narakami antu empoanna. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Kana-kana Allahu Ta'ala, "والجار ذي القربى والجار ذي الجنب," battuanna mappare' bajikko ke'nang ri seppe'nu siagang ri pakkalabiniannu, punna nupa'risi'i pa'mai'na seppe'nu nutatobakka numate narakami antu empoannu. Namakaruana kaum nibangungi ri Allah Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu ma'rupa bawi, nania'mo sa'ra angkana iamintu tau anringang-ringangia isambayanga natatobakka namate narakami antu empoanna. Punna salasa tubunu ri sambayanga, sambayang lima wattua nyawaya sallang sa'bi ri runtungang takambere'nu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Kana-kana Allahu Ta'ala, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Battuanna mapanraki ke'nanga antu mambelaka sambayang. Namakatalluna kaum nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu malompoi battanna kamma moncong narassi mo'lolo lipang patikala nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nanga tamappasuluka sakka'. Kana-kana Allahu Ta'ala, قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Kana-kana Allahu Ta'ala, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. Battuanna sikontu tumappaempoa bulaeng ti'no', bulaeng mata, natannapassulukai sakka'na, nitunui sallang bulaenga ri pepe'na naraka, nanampa nipadakkikiang ri abanna siagang ri sa'rinna. Bagia bulaeng na tanda passulu sakka'na. Punna napakeja, anteja. Maka appa'na kaum nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu massulu' ceraka, nanaia ri babana nanarenremmo parru'na, nanarombekammo nania'mo sa'ra angkana. Apa nakana? قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Iamintu ke'nanga ma'balu'-baluka natatobakka namate narakami antu empoanna. Kana-kana Allahu Ta'ala, والذين يشترون بعهد الله إلى النار. Battuanna sikontu ke'nanga ma'balu'-baluka mammalli-mallia kana napassiagang mintu kalenna anu sika'de kana sikontu naka'doka pepe' naraka ngaseng. Makalimana kaum nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu mabotto dudumi rasanna nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nanga ancokkoai dosana lanri ma'malla'na ri taua. Natama mallakka ri Allahu Ta'ala, kana-kana Allahu Ta'ala, يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله. battuanna ma'mallakko ri taua nutama mallakka ri Allahu Ta'ala. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Maka anne kau nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu tepoki kallonna ta'doleng-dolengi ulunna mange ri boko, nania'mo sa'ra angkana, angkana iamintu tau sa'bi ma'balle-ballea. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Kana-kana Allahu Ta'ala, والذين يشهدون الذكر وإذا أمروا باللغو, battuanna iamintu tau sa'bi ma'balle-ballea punna nibangungi ri kuburu'na nipase'lengi rupanna mange ri boko. Maka tujunna kau nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu taena lilana namassulu'mo nanaia keraka ri babana nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nanga teaya nialle sa'bi ri anung kamma tojeng natatobatta namate narakami antu empoanna. Kana-kana Allahu Ta'ala, ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. Battuanna teako cokkoi panynya'binu ke'nang, ia-iannamo tau ancokkoi panynya'bina doraka dudui pa'mai'na ri Allata'ala. Maka sagang tujuna kau nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu taena lilana namassulu'mo keraka nanaia ri babana nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nanga teaya nialle sa'bi ri anung kamma tojenga. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Namakasalapanna kau nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu irawangangi ulunna irateangi bangkenna namassulu'mo ceraka nanaia ri katawanna. Nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nanga ma'dampenga natatobakka namate narakami antu empoanna. Kana-kana Allahu Ta'ala, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Battuanna teako mambani ri gau' ma'dampenga ke'nang kamakodi dudui sessana namakasampulona kau nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu ma'ballang masola sa'ra'na, nia'mo sa'ra angkana, "Iamintu tau dorakaya ri tutoana ia rua." قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Na punna tatobakkana mate narakami antu empoanna, kana-kana Allahu Ta'ala, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا." Battuanna sombai Allata'ala, teako pa'ruai numanggaukang baji' todong ri manronnu siagang ri manggenu, namaka 11 kaung nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu mabutai matanna. Assitaba-tabami taua, sukku'mi ma'rifa'na ri naassenna ma'rifa'na kalenna. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Namaka 11 kaung nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu mabuta matanna, malingui pa'mai'na, massuereki giginna, kamma tanru' tedong Jawa, ta'doleng-dolengi bebere'na manaung ri buttaya. Nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nanga mangnginunga ballo sarrona, tatobakkana mate narakami antu empoanna, kana-kana Allahu Ta'ala, "إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون." Battuanna antu mangnginunga ballo sarro gau'na setanga antu, pakabella laloi kalennu ke'nang. Bede ke'nang. Bejene modeng raung ero. Bede ke'nang. Sanging tongi deng ke'nang. Sangga sai, nyenggo-nyenggo. Dasi-dasi nanugappa empoanna matuaya nunampa mate, namaka 12 kaung nibangungi ri Allahu Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga antu masingaraki rupanna. Iso, iso lamanga. Maka buyu-buyu salamangi bulang la'busu' bangngia, namattetemo ri siratal mustaqima, kamma kila' ta'bebea, nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nanga manggaukanga amala' saleh, namassambayang lima wattu, natoba' nanampa mate. Surugami antu empoanna. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Kana-kana Allahu Ta'ala, "ولا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة jannatil lati kuntum tu'aduna, battuanna teako ma'mallakki, teako masimpungi, pakate'nei pa'mai' nunutantama' ri suruga le'ba' najanjiangko Karaennu.